A gba dum yoyom a ti go ni di ka ʒini kpɛla moto puuni maa n-ti a ya maa polo di kani yɔ. Moto king moto din mali kalima ata la m-bala. Masaka bimbila bimbila na dina waɣa wuli bee Di bi chɛ di tirisi tooni biɛla. Ka chɛ ya ka bimbila maa dee bini bi kɔhiri taba nimaani. Oi taba ŋɔ bi kɔhirili pam bɛ yi lee chaŋ ti yuli yiŋa bin kpara hali ka a niriba ti kɔŋ kɔŋa. Yiŋa paai tariga. Oi taba maa ŋuna di beni. Di ni nyɛ polo dini ku nyurili mi di kariti yɛltɔɣa shɛli. Oi kpe ŋɔ ŋuna bɛ bi nyurili lala bɛ sɔhiri bi nyurili. Ma piri ŋɔ wula nyin lola noli yɔ. Ayi m bi lo a yɛtɔɣa maa n-gbaai ma dabiɛm. Taba maa. Mm, ti ni ya bi dii bi nyuri yiriŋ yiriŋ. Oi, ti ni ya ti ku nyuri li mi di ka yɛtɔɣa shɛli ti ni ku gbaai li nyu. Di ni be ya maa yi nyuri yiriŋ yiriŋ bi kpariti niriba di zuɣu pam. Haba. Mm, a ku nyuri ka gbaagi yɛla nyɛma. O, di ŋɔ yiya maa paai tariga. To, di viɛla. Dina maa di ŋuna dee ku kpaŋsi maa nuu ni yaa ka ti dee paagi domin din be shɛm maa. N doo ka daa mali kpɛhigu shee. Ayi, di yi ku paai Naawuni ni wuhi ma ni yɛn kpe shɛli, shɛb shee ka m bɔra, di mi di ka m paaya. Ka di ŋuna di niŋ ka a paagi a kuri n-chaŋla a tab nuriba maa sani, domini a Taba maa ŋun yɛtɔɣa ŋuna shee n-yuli ka naan paag a. Domini di sa yi deeg a niŋ o yiŋa, sa nyɛ sani ŋɔ zaŋ o niŋ o yiŋa. O yi kpalim ka ka niŋ o maŋli nyɛma ŋuna, yi deei ma n yi ti lahi nyɔri yi maŋa, domin yi yɛri kparibu kparibu yɛtɔɣa shɛm ŋɔ. Ai! Ma yi nyɛ taba di ŋmanila di so afa ka daa mali paɣa. Ai! N do a lan kaɣili ya yaai n-chaŋ Nubra vaabu ka bi nya Nubra va kunda ka a kpɛma moto pia kuli gbaai ma gbaliŋ lala. Ai! Je lala. So pii ŋɔ daa mali hali hali. A tɛna ni sheeg a labi soli na ka chaŋ. Oi! Subhanallah. Di saha ya di chaŋ yaa. O ti bi pii laa ŋɔ maa hali hali. Ka bɔ zuɣu ka a diri o nyɛvili m-ba di gamgam? A yi yuli a biɛli kpɛm ŋɔ, o bi tum birigi shɛli, ka bɔ zuɣu ka a yiri o dunia m-ba di gamgam? Din dahin shɛli a ni ti kum pam, a ti ni ti yoli tim pam ni a tum tuun shɛli ŋɔ m-ba di gamgam. Wei, ʒɛmantaya, ʒɛmantaya. Abba. Ouais. Leila. Ouais. Abdel. Ouais. Fozia. Ouais. Ouais. Minatou. Ouais. Ouais. Bobi Shetema. Ouais. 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 Koubé. Koubé. Ouais. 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 Un peu sur bien. Ouais. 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 Ouais, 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 ouais. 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 Abdul. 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 Chamiya tiŋkpaŋ maa. Chamiya ti kaai yiŋa. Singɔɣu bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Abdul. Chamiya tiŋkpaŋ maa. Biɛli wula o muɣisi ka shɛli ka a fɔhi ʒiya la. Fozia. N biɛli. Man tɛhiri tiri ma ni ti chaŋ tiŋkpaŋ maa. Ka palli ni. N ti bɔri bo nimaani. Bo n-yihi ti nimaani ka ti lan yɛn labi? Teemi bɛ ni daa niŋ ti binyɛr shɛŋa nimaani. Bo n-yihi ti nimaani ka a lan yɛn labisi ti ni? Man bi tɛhi ni n ni chaŋ ni, din ŋuna a mini m ma n-yɛn chaŋ maa. Di pala ti chaŋ ti kpalim beni. Ti ku yɛn chaŋmi ti kaai ba. Hal puhigu man ku chaŋ nimaani. N ni nya yɛtɔɣ shɛli ka yɛra maa nyɛ bini yɛli. Bɔ ka a nya? Hal ni yɛla ni m ma yɛn chaŋ ŋɔ maa, o gba bi chani nimaani. Ni ku yiɣisi n yɛn kpɛmi ti yi o. Dama Fozia yim bia nɛma m malila shaawara bee O ku ka tooi yi ti yɛla ni m biɛli. To di naan maa to chɛla tibili n-chaŋ. N di tɛhila a gba yɛn paɣila n ni ka a mi ti yɛli ni ti di chaŋ maa di yim di yaa ni naan maa. A mi bi bɔri binshɛɣu din damda. Miri ka a yɛli ka m ma wumiya a. Fauzi, Fauzi. N tiri so biɛbu. Wai. Wai! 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 Mina tun sam yuun bɔŋɔ. Wai! Ŋun ka kpɛma ti ka so. Wai! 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 Oi, oi, mina tuŋɔ ka chɛma ti. Oi, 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 an tiri so bia ŋɔ. Oi, oi, mina tuŋ sam yoo m-bɔŋɔ. Oi, oi, ŋun ka chɛma ti. Oi, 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 kube, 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 oi, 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 Abdul, oi, Abba, oi, Mina, oi, eh, oi, Fozia, oi, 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 oi. Abdul! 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 M be ya cham tiŋkpaŋ maa. A bi chaŋ li m min a be tab zuɣu. Chama! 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 Ka a kpuɣi ʒiya. Ma, yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma zuɣu dabari. Ka n yɛli m ba ni shaawara ni, Ɛɛm, n tɛha puuni maa, di yɛlimi ni ti chaŋ tiŋgbɔŋ maa ti. N-ti Kaaba ka labina. Bo Abdul n kpibu ka a bɔra? Bɛ yɛtɔɣa bi ka a ti tɔɣisi lala, ka di dam n suhu hal ti ŋmanila bimbo. Tiŋkpaŋ maa, bo ka ti zaŋ yina? Afaandini ka ti zaŋ yina tiŋkpaŋ, ka kuugi ka n zaŋ yina? Eh? Ka sochira zuɣu ka ti bi chaŋ gili bee daani ka ti bi chaŋ ti gbe? Ka wundaba pihi ti n-chaŋ ti m-baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm, ka faako kana. Ka a ti lahi yɛli ni n labi tiŋkpaŋa. N labi tiŋkpaŋa ti niŋ bo? Shɛli ka yi bi chana. Ti napɔŋ bi yɛn no shɛli. A yɛtɔɣa maa, m bi deei li. M bi deei li zuŋɔ, m bi deei li biɛɣuni. A mi bɔri ni n chaŋ tiŋkpaŋ maa ka bɛ ti bahi naa ma, din ŋuna, a ni bom loori zaŋ ma niŋ, zaŋ ma chaŋ ka bɛ ti bahi naa ma. Chɛ ka di niŋ a tariga. Di lan chɛ ka di yina a noli ni n-zaŋ kana man sani. N ni zaŋdi yɛtɔɣ shɛli tiri a mali. A mi baŋ ni n chɛ ma ka bɛ ti bahi naa ma, tɔ din ŋuna bisimila. A ni bom loori ka bɛ zaŋ ma chaŋ ka bɛ ti bahi naa ma. Bo ka bia ti dam n suhu lala? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yi marhaba. Nyankwa. Wata mete. Zan ko ti samu. To, daba yi. Ina. Ina. To. Ina. Eh, di niŋla daliri ka ban kuli ʒimi n-ti wumsa tiŋgbani ni kip kip ka n va yina ti yuli loori ka bɛ sheera. To, ka n yɛli ni to bɛ mi yɛn kana ti deei n kaaya ka n gariti o ni zaŋ ba na maa. Din nyɛ shɛm. Ti mi gbihira ka bi gbihira dama din mali ti m-bɔŋɔ. Di niŋ ma lahiʒibu pam domi bɛ ni yi a mi yi daa mi bɛ ni be shɛli bee? Zuŋɔ. Ti daa bi mi ŋuna. Na fon kan yuli an an daa yi ma sɔɣila eh n na ku n na ku la ku kuoma ka di ka doya ŋɔ eh zambalan tɔŋa eh ami abo Tuzo pa oh ŋɔya sanyu kuma o taba o taba n zaŋ n la zaŋ bibisi zaŋ ti shɛba bɛ gba ni nyɛ o doo ŋɔ maa tatabo ya n gbubi Lala. Sariya taala. Ka wula n-lan bala? Ka wula m-bala? Wula m-bala maa? Dɛri gangam ka wula n-lan bala? Wai! La ilaha illallah wai wula Baŋsim shɛli nyɛla, nyɛ ŋun lihiri sinii ŋɔ maa, ti bɔri ni a niŋ Kulhuwallahu dibata ka ti zaŋ ti ŋuni m-maai maaki Naawuni o zumo nambɔɣu. Hali a lihi sinii maa ni, a ni nyu amaŋmaŋ di yi nyu o kpaŋ o ni daa kpaŋ o maŋ shɛm, Duuma Naawuni zumo nambɔɣu, Duuma Naawuni o chilitali. Assalamu alaikum warahmatullahi. Man tiɛhi o kɔhila ka a chaŋ ka ti zaŋ baaba nira pa. O paɣa gbuni maa ka firiti maa ka Sabima tie. Sabima tie. Labina ka ti ɛndili. Labina. Ti chama, ti chama. To nyini so karimba bini ŋɔ yi naai bi tiɛhi ti a yi ku naai yi chaŋ ka n ba maa. Action! Anu yirina. Roll it. Silence. Action. Ma ka so ka mu bo yel mu bo yel ka ka wo sara ka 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 na ku na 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 san ba buma mema fu mema ja ka ka fu mpo ala to fu buma mema mema buma ma ma mi ma o ma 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 mema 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 Lamna, lamna, man. Man, lamna. Lamia na. No, no keys. Okay, it's a wrap, it's a wrap. It's a wrap, Yo. All right, it's not a movie. Roll it. Action. Wait, out of four. Okay. Ba piri marhabu. Ya kamara ba zuɣu ka bi kana di gangam. Yɛtɔɣ shɛli ni wum maa, yɛlimaŋli lee nyɛli bee ʒiri? Ba piri a ni jɛri yɛtɔɣ shɛŋa, man bi mi di zuɣu ni di naba zuɣu. Leela mini o bihi baa. Leela o mini o bihi ya ka bɛ chaŋ bɛ biha. Ba piri a nya Leela mini o bihi, man gba di pun ka a lahi yɛn ti yɛla ka a ti kani ŋɔ maa. Domi a nya Leela mini o bihi m-bapira. Yino ŋɔ yuŋ yi paai m-bi gbihira. Yuŋ yi paai m-bi gbihira. Leela yuŋ yi ku paai, Leela ku yɛn mooi la buɣim n-naai zuɣu m-bapira m-ba maa gili yili ŋɔ zaa. To din di yɛn maai n-to kurigu gba, bɛn ti mi ti ka o daa bibigi. N ku bibigi o kukoli ni, ka bia ŋɔ kuhira ka o gbuba, ka o kuhira ka o gbuba. Man ti o leela waya bini maa dii pa yi polo. M bi yihi o, o ti zaŋ paagi m ba pira. To din daa su ka bɛ kpuɣi soli m-bala maa, a nyɛla bɛ ba pira. Bɛ bi su a mi ka a beni maa. Nyini n-su a maa. Shawara din ka a daa kana ti mali ma, din daa niŋ, din daa kana lala maa, din ka a daa zaŋ na n-ti mali ma. M ba pira n-nyɛ pakoli leela mini o ni niŋdi ma shɛm, niŋdi ma shɛm, niŋdi ma shɛm, a daa mali ma shawara. Ka o yi daa m-ba yiŋ m-bɔŋɔ, ka ŋun yi daa m-ba yiŋ m-bɔŋɔ. Ka o bihi maa yɛbidi o yiŋ m-bala. Ka ti jɛbi ni nyin karimba, a ni kul gbaai yɛtɔɣ shɛli o bara maa zaasa dabi m bi zaŋ li niŋ yɛlimaŋli. A bi mi ni jaaŋgbee wɔɣa di malila di gbaabu shee, ka a ni kari ba labi maa, ka o yidaa maa pu zuri ka a zaŋ sɔŋ maa, ka dini m-bala? Yɛtɔɣa bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Di gangam yuli maa zuɣu ni viɛnyɛla. Leela mini o bihi n-je ka n ti lahi labina yili ŋɔ ka bɛ ʒiya. Bɛ be hali ya bom nya ba. M bi gbihira ni bɛ ni kuli yɛlila a yɛtɔɣili maa dini n-nyɛ ni n di yɛn kulimi n bela n ku yila nayili polo doli ni n kuli yiŋa ka wum li ka doli na ni n ti ti bɔha ka ti shiri nyɛla yɛlimaŋli a ka di bɔmbu shee. M bi niŋ yɛda zaa nyɛ yi gbihiri bɛ zuɣu m bi gbihira. Bɛ suhimi din zaa daa kɔhiri ka bihiri maa mali ma shaawara domin nyin yi bi tɛhi paai man tɛhi yaɣi. Bɔ n-chɛ ka a mini amaana n-nyɛ bihi ŋɔ ni paɣa ŋɔ zaŋ ti mi na zaa? E, nyin yulila a dimba, ka bɛ a ni nyin ku ŋmaligi. A bi mali, a bi mali. E, a na ti kul yulimi o na ka o puli zuri ka a zaŋ sɔŋ maa. Sima garila la beni, di zaa bi yɛri ma li. Di chɛ ka n ti lahi labina yili ŋɔ, e, ka bɛ kani. Di ku niŋ ma nyaɣisim zaa, amaa a yi bɔbi shee, m mi na tɔɣisi o shee m-bala. Hee, a wumya boo? Badi gam gam, badi gam gam, chiba lana. Bɛ na ti niŋ dila binshɛɣu ka kana. So so di pa ma n biɛli puuni to ma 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 n din kam ŋɔ. Nyini mini a ku tooi kom a man ni tooi ko munafiki tali yɛltɔɣa ka a kana na ti ni dunia nim yaa di wum ka di yɛn niŋ biɛli Min ku lan beli ka kpuɣi fali mini bini, ka daa man man ka la nuhi din ni tooi ku nyam ti ŋmarilim yɛtɔɣa. To daa nyɛ m bapira, di zuɣu Naawuni nya ka yi chɛli ma kaman ti ti ŋmarilim shɛli a ni bahindi maa. M ba, ashee kpe ka a be ka m bo ashee dundɔŋ zaa je maa. M ba, n daa yɛri yɛtɔɣ shɛli la di niŋya. Bɛ ni daa zabiri shɛli zuɣu sahakam la, di niŋya. Leela yi daa ni kandi paai bakɔi? To dingaliŋgam kari leela. M ba, dingaliŋgam kari leela. N ŋɔ zuɣu ka n daa yɛr a sahakam maa, chɛ ka n chaŋ ti guhi dingaliŋgam ni leela mali tuzo dabba. M ba ka a ni m-pahi n suɣilo saha kam, ka a yɛri ma ni n zaŋ n suɣilo, n zaŋ n suɣilo ti pumpɔŋɔ kari leela n-chaŋ n-ŋahibu zakaliyiŋa leela kani, ka n gari chaŋ n-ŋahibu asayiŋa leela kani, n-chaŋ m ba kpɛm kojo yiŋa leela kani. M ba leela mi ka dundɔŋ ŋɔ ni ka yiɣi o be. Yaɣa leela lee be m ba. Bangam, yɛlimaŋli leela o bi chaŋ shɛli o biɛri ka naɣila leela pala n-ʒim. Leela ŋun dee nya n-ʒim nya n-daa lali o pala ŋun ni chaŋ luɣ shɛli. Leela yaa yaɣi ni o kpe yɔɣu o n-kuna o yi polo Bangam paai suɣili o. N yɛra binshɛɣukam din chɛra, Naawuni mi li. O mi li gari ti ni ni mi li shɛm. N su zo n-suɣil o ka wum min yɛtɔɣa din gari n gam. O ku tooi niŋ binshɛɣu Naawuni ni bi puh o ni o niŋ. O ku tooi niŋ binshɛɣu Naawuni ni bi puh o ni o niŋ. O niŋdi maa zaa n Duuma Naawuni nini bansi ni. Maa mi ʒiya yuuni ka bɛ moli saɣim ka a bi di li. To di zuɣu o ni yuuni binshɛŋa maa, a yi naai ŋun bahi kani, di zuɣu niŋ suɣilo. M ba Dingalangam dam ti shɛli din gari o yaa. M ba o dam ti shɛli din gari o yaa. N ku ʒiya ŋ-ŋɔ ka Dingalangam karim ti zo paɣa kpɛhi yɔɣu. M ba ka n ʒiya niŋdi bo. M ba. Bangam, wummi n yɛtɔɣa. Lina nyɛla ŋun ni kuna Bangam yim din galim gam yɛla ni di zaŋ o yɛltɔɣa m-muɣisi a maŋa ni o ni tumdi tuun shɛŋa maa dolila man ni yɛr a yɛltɔɣ shɛli. M ba, ni ku ʒiya ŋɔ gingaliŋgam yim ka n chani ŋɔ, di yi naɣ pam ma ni naɣila wuna m ba. Alaikum salam ba fulani. Bali ganga. Oi. O wuntaŋ zuɣu ŋɔ ni. Fulani. Bali ganga. Lala. Bali ganga. Fulani. Bali ganga. Yina ni ku be wuntaŋ maa m paɣi bi zɔrili bɛ Bali ganga la n bala maa. O yaman fulani yi paŋ maŋ ni wuntaŋ To ka yuuni ŋɔ maa wuntaŋ ŋɔ maa di din bi tooi baŋ din nyɛ shɛli. Ba fulani. Bali ganga. To an kana maa n bi tooi puha gba bɛ o. To. Ka paɣaba maa bɛ o la. Naa. Ka bihi maa zaa. Alaafee. Maa ti bihiri gom bɛni bɔ. Naa. To. Alaafee ka n ti bola maa. To. A mini mini n dɔɣiri kpɛm daa bɛni o mi leei Naawuni dini. Wai n ba so na na mali ti ŋɔ zuɣu n shɛrila laɣinfu. Hai kai chɛbɛ chɛli kari bin kɔbi yoli ŋɔ. M bi yurimi n teeli o ni daa niŋdi ma ni'ima shɛŋa. A daŋ nyɛ o. A baabu. Ka wula ka a nyɛ n-kuhiri o ko yili kumsi. Biɛri mali ma m bi yurimi n daa lihila o ni. Nin faɣiri ŋɔ lana. Chama bɛ boli a na ni bɛ ti di alizama maa ka a ti ku ka bɛ kɔbigi ŋɔ di ku yiɣisi ma kuli. To. Alaafee ka m boli a na maa. A mini m biɛli lan kani. To pumpɔŋɔ niɣi maa zaa naɣ kɔbiga n-nyɛ ba. M mi la bɛ kalinli. Laburata. Bɛ lɛbi n dini. Ka ka o bia maa. A ni bɔhiri bihi maa yaa, a nya bihi maa so dundɔŋ ŋɔ? A nya Abdul dundɔŋ ŋɔ ni? Ka a nya Leila dundɔŋ ŋɔ ni? To Fulani bi mali lala noli. Fulani bi kpɛri niriba daŋ, Dagbamba daŋ ni yaɣira. Ti kpaɣimina ni a ti guli nya, ti be ni a ka a ti baŋ yɛla. Di zuɣu n ni bɔri ni a baŋ shɛm, kulima nti zaŋ niɣi maa chaŋ mɔri, ka mi ni niɣi maa zaa ha mani m-pa su ba, bɛ bela n sulinsi ni. Lala. Di faɣiri ŋɔ la. Wumiya. Di zuɣu a kuli niɣi maa chaɣ a zaɣ be bɛ ni pumpɔŋɔ, zaɣ kami ka nam ti kaari ba. N-tɔ. Wumiya m ba dingaŋga. Di zuɣu a nya zuŋɔ, zuŋɔ ku mali chana. Ŋun lan kana na kpaɣi maa ti bɔri binshɛɣu ka a bi kana ti yɛli ma. Ti tam niɣi maa bi lɛbi a dini. Ɛɛn, bi lɛbi n dini. M bi wuhirila a noli. M ba so naa daa yɛli ma ni niɣi maa ni di kpalim Abdul nuu ni ka a N-gbariti kpaŋ ŋun lee nyɛ Abdul. Chama! Wula ka bɛ yɛri nyɛ fulaan ka a mali a Abdul Abdul? Ayo. M paɣa gba bɔrila ŋubili boo? Babu. Amaa din ku tooi chɛ, inshallah. Zaŋ taɣili a sɔŋ nyɛli. Nyo nina faɣisi kpe ka bɛ ŋubila zaɣim ka chɛ ma. Nyam sheeje fulaani. Isma. Ayo, ayo, ayo. Inshallah fu ka naala ʒiri ŋun kam zaa niŋ ku diɛm ba so na ʒim ni. Nyama a sheeje ŋɔ a bela la lirigu. A ni ni ku a yili ŋɔ ka a nya binkɔb yoli ŋɔ. Nura, a daŋ yiŋ bɔ. Zuɣu fulaan ŋɔ bi tinda ni kuo wuhi bihi ka ni ala biɛli n-nyɛ o nyam sheeje. Badi gam gam, badi gam gam, shiba lana, shiba lana. N kpina ti yaa ni yɛltɔɣa ka a yiɣisiri a biɛrim suhu ka kura, a biɛli n-nyɛ o. To Naawuni zaɣis o ka a lan labina kpe ŋɔ ti lan teei li, to a ni kpi n-doni yili ŋɔ ka n nya ŋun yɛn bɔhi ma. Nyɛ fulaan sheeje. N daŋ pii nyɛla a daŋ pii. Bee a dirila beli maa fali. To Naawuni zaɣis o Badi gam gam, badi gam gam. Badi gam gam, badi gam gam. Shiba lana, shiba lana. Basanda. Badi gam gam, badi gam gam. Do tɔɣu, do tɔɣu, do tɔɣu. Badi gam gam, badi gam gam, ku ka bɛ yoli. Basanda ba! Basanda! Basanda! O kpɛnya o gba zaŋ suya chɛ o so pun yɛli ni daadam ni bɛ o yɛligu biɛɣu la o. Zuŋɔ bihi maa bɛn yɛli bɛ haŋkali bi dii bi saɣi ba. Man ka a yɛn ku o a pɔra, a mi ni niŋ gba chani yiri pam. A nyama bia, ŋun ka a yɛn ku a. Ŋun da pala, a ni wula na n-deei maa suhu, a ni bɔri shɛli Naawuni ni ti a. Naawuni chɛla a ba taali, a yaba Naawuni chɛla o taali, a ma ba Naawuni chɛla o taali, a ba ba Naawuni zo ma nambɔɣu tib suɣilo, pa n suɣilo, pa n suɣilo, pa n suɣilo, Maawuni zaŋ suhu maa ti ma, zaŋ ti ma, zaŋ ti ma. Ɛɛn, o, m ba mi o wula. Ba n chaŋ wula o puhi ma shɛm. Alaafee. Alaafee. Ninkurigu ka shɛli diri bia na sakurili maa ŋuni bɛni ka mali ta. Alaafee. To. Daba ayi ŋɔ puuni a daa bi nya ni yɛri neen mahi shɛm. Ka n zo mahi mi ŋun diri ka nyuri ŋɔ kpɛna ti yɛli ma ni ni kum biɛli na ka kari paɣaba maa. Naa nyɔŋ ni ka m biɛli nɛma nim ka mali yɛrigindi maa. Wahu to zo maa lan zaŋ dimli la doli ni a yɛrila a biɛli nɛma. Ni n yɛrila n biɛli nɛma. Oi! Ka nini kpi bɔhi bi lan yɛri o nɛma. A bi bɔhi ba ni o yo bɔ o yuri liiga. Ŋun chaŋ ya. Man yɛl o to di nyɛla laa a gba yi bɔra nyin kum a biɛli ka yo o nɛma. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Ashe maa mi yɛn ka a di chani ka gbubi sua. Maa mi yɛn ka n di chani ka gbubi sua maa. Di lahi niŋ lala. Baŋ ya, di lahi niŋ lala. A ti paai shɛm ŋɔ, a niŋ la ʒim doro ni ti gbahi ti. Ninkurigu mi din kuli nyɛ di ninkurigu paai ʒim doro, o pun falim kpi. Naawuni tim ti di nasara. Amina. Eh, puuni niŋdi ma. Naa. Naa. Bi gari. Kuka be yoli. Kuka be yoli. Doo chani bi ni o yuli. Doo chani bi ni o yuli. Doo chani bi ni o yuli. Eh, dogo bala dogo yi. Wɔɣili ku palimi bili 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 ka nyɛm kurili la. Naawuni ti pahi ma nasara. Dama Naawuni suura, a ni ku yihi ma yɛl shɛli ŋɔ, Naawuni pahi ma nasara. N ku lahi kpe lala yɛla. N kamina zuŋɔ daŋ na yi ni yihi n nuu ka chɛ li. Zuŋɔ ni chaŋ suhu sabi shɛm. Ah! A mi bia ŋɔ bahi ti ni ku. Wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka ma bi lan je taba. Wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka daŋ bi je taba. Wai ʒɛmantaya. Ʒɛmantaya, wei ʒɛmantaya, ka ma bi lan je taba, wei ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wei ʒɛmantaya, ka daŋ bi je taba. Ʒɛmana bolli paati ŋɔ, ka ma bi lan je taba, Ʒɛmana bolli paati ŋɔ, ka daŋ bi lan je taba, ka daŋ bi tuuri taba, ka ma bi kuri taba, ka di pala shɛli zuɣu, ka di nyɛla fali zuɣu. M ba di gamgam, a bi niŋ hankali fa, a paɣa ŋɔ ni wurim a daŋ ŋɔ. A bi niŋ hankali ni a paɣa ŋɔ. O ni sɔŋ a n-wurim a daŋ ŋɔ, domini a biɛli kpɛm ŋɔ, o ka taali cheeche, ka bɔ zuɣu ka a diri o nyɛvili? M ba di gamgam, a yi yuli a biɛli kpɛm ŋɔ, o bi tum birigi shɛli, ka bɔ zuɣu ka a yiri o dunia? M ba di gamgam, dindan shɛli a ni ti kum pam, a ti ni ti yoli tiŋ pam naan tum tuun shɛli ŋɔ. M ba di gamgam, wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka ma bi lan je taba, wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya. Wai ʒɛmantaya, ka daŋ bi je taba. Wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya. Ka ma bi lan je taba. Wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka gaŋ bi je taba. Malela paama su. Abdul, N ni wuhi ti ti yɛn kpe shɛli, dama ti ni ti niŋdi wahala shɛli ŋɔ, a gba daa bi zaŋ o leei so tuzo. O daa kul gbibi o la viɛnyɛla ka o ka sanyo shɛli o ni yɛn zaŋ yo ti. Ka ti zaŋ ŋɔ maa zaŋ yo ti maa di pa taali. Naa ni ti ma alaafee ka chɛ ka yi shikuru ti chaŋ tooni. Dama man ni ʒiya ŋɔ ni kpaŋ ku kpa m ba ni. M bi yurimi ti ni di wahala shɛli. Naa ba ni gbubi o gbubiri shɛli, naa ni o ni bi bɔri binshɛɣu. Amaa binshɛɣu kam be Naawuni sani. M ba naa yi kab a gbali o wuhi a ni yɛn kpahi shɛm. Ti tɛha shɛli ti niŋdi ŋɔ ti dini n-di bala. Di zuɣu niŋmiya haŋkali ka Naa ni yuli ya ti ba ni ti ka taba. Naɣisa ŋun ka zo naa yɛn kari o zuɣu amaa naa ni wuhi ti ti yɛn baɣili luɣ shɛli polo. Wuhiya ni o naa niŋ alibarika niŋ yi ni ka yi ni kpaŋdi ma naa ŋun chɛ ka n kpaŋ mi yi lan kanimi ka chɛ yaan gbibi a tizɔpaɣa maa ʒiɛnyɛla. A bi yɛri lala, man ka ŋun biɛli n-kpira. M bi yurimi ka yɛri ma Abdul, m bi yurimi. Di ti ni di wahala shɛli chandi shɛli ti ni chaŋ ŋɔ kɔŋko chandi bihi m-bala. Di mali alaafee ka ti chana maa di ka yɛtɔɣ shɛli ni a ni yihi ti laa polo ti ti. M biɛri ma zaa nyɛla o ni yɛli ni o ni pa ma so shɛli la, dina n-zab ma bɛ maa. Dama o yuli ni di wahala shɛli dundɔŋ maa ni. Ka di gaŋgaŋ mini o paɣa ka di nyaaŋa ti lahi nyɛla sɔɣu ka bɛ pa ma. A niŋ zaɣ piɛlli din yo a sani, a mi lahi niŋ zaɣ biɛɣu din lahi yo a samli. Daadam na ʒini birichi ka ti yihi kawana bahila chi maa ka a yi yihi. Di zuɣu din yo dabili kam samli ni nyɛ shɛli nima ni a zaŋ yo ba, amaa nima ni a tiriti alaafee. Naawuni n-nyɛ bɔha. Naawuni m-bɔha ninvuɣ biɛɣu zaa shini zaɣ yoli zaa. Wula ka a biɛli kani ka a ku tooi yuli kpibisi maa mini pakoli maa? A ni ʒiya ŋɔ, di di tu ni a yi nti bɔna nti dihi ba. Bɛ dihibu ni nyaŋ a maa, a di chɛri ba mi. Ka paɣa maa niŋ a laala n-dihi o bihi, ka a yiɣisi n-fa kpibisi fali. Kpibisi n-fa bɛ fali, ka kari ba ni paɣa maa n-kari ba bahi. Naawuni ŋun bɔhi ka tahi dirifu zaɣ fini zaɣ yoli zaa, nyini a ni nya a tuma. A ka yɛm. Ba di gam gam. Nyini yɛn ni a malila yɛm. Naɣizo zola a soli. Biŋkɔb karili n-nyɛ a. Naɣizo biŋkɔb karili n-nyɛ a. Piɛɣu so a. Ba di gam gam. Shiba lana. Shiba lana. A biɛli na a tuzo paɣa ŋubi m biɛli. Ka m bo ka o ni dihi n suhi. Ka a lan tom kana nti tuuri n suhi. A ka yɛm. Oi! A tuzo paɣa maa so n-nyɛ m-bala. So ka a ti ni yɛri ŋɔ bee mani? Nyini n-zɔr a mi. Lihi ma viɛnyɛla, a tɛhila a kpee nyɛ ma? Dingaŋgam, man ka a yɛri maa? Yaa a tɛhila a kpee nyɛ ma? A nya a ni di fiila shɛli maa, di gari a yaa. Ti ni n-daŋ ni ti daŋ ni laa bini kani. A ŋmari ʒiri pam. Laa bini di ka ti daŋ. A ŋmari ʒiri pam. Ka a bi mi a ni yɛn yɛli shɛm, ka ti daɣirimi pari n tuzo paɣa. To biɛɣuni n so n-tahi a zaashee. Awa nyin tahim ma zuŋɔ. N ku chɛ ka a tuzo paɣa kana ti ŋub m biɛli, ka lahi ʒe noo ŋub man gba mi pahi. A tuzo paɣa tuma kar o naba na. Nyama so nyɛbu zuliya. A yɛli ti ni paana ti ŋɔ maa ni maa, kam ti ni yɛn niŋ n-nyɛ n-di ti ni niŋ ba. Di zuɣu m-bɔri ni n kpe bɛ daa maa ni nti nya tuma tum. A wumya? N-nyɛ laɣiri n-da bindirigu na nti di wuntaŋ ŋɔ ni. N yi labina ka n deeg a, a nyɛla a bua ka a gba chaŋ. A ba n-daa gba kul ni nyɛ a baawa shɛli, a nyɛla a bua. N gba n-doli so a baawa zaŋ chaŋ saha bee o ni taai din yɛn di yuŋ ŋɔ gba, a wumya? Miri ka a lan kuhira. Ti ni deei man paani o yɛlli kam ni nyɛ dooshee zuɣu. Naawuni yi ka ba a gbali n-wuhi a yɛn chaŋ shɛm. To Naawuni n-kabi ti gbali ŋɔ maa, Naawuni o lan wuhi ti ni yɛn niŋ shɛm chaŋ. Ti ni deei man paani ni alaafee ŋɔ, insha Allah, ti nyɛla bɛn yɛn nya n-di. A wumya bɛ? Naawuni ni lihi ti. A wumya bɛ? Di zuɣu yɛn yiɣisi n-kpe bɛ daa maa ni. A yi yiɣisi, a ni yi o ni n-kpe daa maa ni ka kana yaa. Wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka mabila n-je taba, wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka daŋ bi je taba, wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka mabila n-je taba, wai ʒɛmantaya, ʒɛmantaya, wai ʒɛmantaya, ka daŋ bi je taba. Ʒɛmana bɔ n-lee paati ŋɔ, ka mabila n-je taba. Ʒɛmana bɔ n-lee paati ŋɔ, ka daŋ bi lan je taba, ka daŋ bi tuuri taba, ka ma bi kuri taba, ka di pala shɛli zuɣu, ka di nyɛla fali zuɣu. M ba di gamgam a bi niŋ hankali fa, a paɣa ŋɔ ni wurim a daŋ ŋɔ. A bi niŋ hankali ni a paɣa ŋɔ, o ni sɔŋ a n-wurim a daŋ ŋɔ. Domini a biɛli kpɛm ŋɔ, o ka taali cheeche, ka bɔ zuɣu ka a diri o nyɛvili? M ba di gamgam, a yi yuli a biɛli kpɛm ŋɔ, o bi tum birigi shɛli, ka bɔ zuɣu ka a yiri o dunia? M ba di gamgam, dindan shɛli a ni ti kum pam, a ti ni ti yoli tim pam. Naan tum tuun shɛli ŋɔ m ba di gamgam. Wai ʒɛman taaya, ʒɛman taaya, wai ʒɛman taaya, ka ma bi lan je taba. Wai ʒɛman taaya, ʒɛman taaya, wai ʒɛman taaya, ka daŋ bi je taba. Wai ʒɛman taaya. Ʒɛman taaya, wai ʒɛman taaya, ka ma bi lan je taba. Wai ʒɛman taaya, ʒɛman taaya, wai ʒɛman taaya, ka daŋ bi je taba. Malela paama suulo di pa nti chɛ, Malela mi ka kumdi dunia ni. Di pa nti chɛ, nyama kum ni nyaangi nyɛla nambɔɣu. Kum nyaangi nyɛla nambɔɣu. Chɛ ka dabiɛm mali ya, kpe ŋɔ maa ŋun na, ti yini ka ti ku paai ŋɔ maa. Ka n deega ka a gba chaŋ bo ka a gba lee chaŋ lebi tuma bee o? Hmm? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ka bɔ ka yaa ti lan maandi la? Ka n dabihi maa n-dondo gara gara pam. Na ka tuma be wula? Na daba ayi. Ka gbihira. To. Kunna ka bɛ zaŋ gbaŋ ŋɔ ti ma ni n ʒina m-mali na ti zaŋ ti a. Bɛ gbaŋ bala? Bɛ ni poosiri bɛ binyɛra maa bee bɛ ni poosiri maa, tɔ maa mi ti ni ni shikuru maa, tɔ ka bɛ ni n zaŋ mali na ti zaŋ ti a. Tɔ gba yino ŋɔ mali shikuru bihi yani. Tɔ di na tɔ a kuli naan ti shee. Amii tɔ din ŋuna mani ku chani ŋɔ maa, n yi kuli lan nya nɛma, man kuli lan yɛn daami So a ba. chani maa? Ɛɛn, man ku kuli Di maa. naan ti shee. Amii. Shee ka n ku boli bihi ŋɔ na ti zaŋ ti ba ka bɛ karim ka nya domin shɛm mi mini kpaŋ shɛli din bala. To, ŋmaligi kuli bihi ŋɔ. Ka bia la mi bia chaŋ shikuru o ku daŋ kundi na. Shikuru bɔŋ ban dan bala ka bihi ku chaŋ shikuru hali ka bɛ maa yi ta pun garigari kuya a mi ya ka bɛ ai ŋɔ zaa ha n tooi lan yɛli. Bɛ ti mi ti kamina. No, a shikuru baaji ba? Ka pɔŋɔ ki yiɣisi shikuru ka a tabi maa ti gari kuli ka a kpalim be tiŋ puuni. Bindira bee n-lan tabi zaandi soli. Domin ya ŋɔ zaa na ban diri nya. Ba bi kanna chɛ ka n gba chani bɛ yiŋa. Ajama, karimma gbaŋ ŋɔ ka n nya. Ba ka gbaŋ maa yim. Ayi, n di pun shikuru mi ni di yɛn yi kpɛra n so n sabina ni pasafis bee pasafis ni bi yihili na. Ba ka gbaŋ maa ka gbaŋ n bala fake n bala maa. Ba nya fake. Ŋɔ maa bin sabili shɛm maa ba n ku tooi karim li nyɛ maa ka ka sabi. Karimma karimma karim ka nya. Ai n ba n ku tooi karim gbaŋ maa bin sabili shɛm maa di ŋmanila chaana nim la mali niŋdi binyɛri shɛŋa la man bi nyɛli zaa ka ti shikuru ti madam maa na ʒini sabili. A chim chim zaŋ man gbaŋ tuma chiŋ la zaa chim chim chim. Kun chɛ shikuru ka po ka bi zaŋ gbaŋ ta ka gbubi gbaŋ viɛlli ni ti kuma la ni. Baba chani. Shɛli to ka a mi pam maa to karim ma a mi karimbu pam maa karim ma. Ma chani. Ayo a yɛli ni o karim ko ya ni chansili ka bi sabili maa o chaŋla chaana shikuru a ni tuhi shikuru shɛli maa chaana shikuru n nyɛli. O na ku tooi ku tooi karim chaana sili nyɛli ka di kuli nyɛ kari to to karim ma to a mi karima ka gari kpɛ nti di bindirigu bia yaa kuli yi shikuru di o paɣabu na n-bala maa ku chɛ ka o di pɔi ma din chɛ ka di be shɛm maa laa n-kuli yɛn nyɛli. Jackie. Nabi Jackie. Ai nyɛma a ni ka bia maa saɣabu n di wahala o bia maa saɣabu n di wahala pam man ku sɔɣa Lala ka a niŋ ka ŋunbala maa bahi yoli chani doli ninvuɣ yoya maa, a mi a lan zaŋ paɣisari maa gba ni a zaŋ lɛbi a polo. Ai, yi yɛn dila wahala ka n ʒi kpe. Hɛn, to din tooi nyɛla aliheri m-bala ka aliheri ba. Sukuuli nyin zaɣ kuri jaɣa ni ŋɔ ka bɛ zaŋ bindirigu ti a ni a zaŋ tahi ka a zaŋ li chani ti luura. Zuŋɔ yi paai bula m-bala maa yɛn saɣi la ŋmana maa. Zaŋmi ŋmana zali ma ka chaŋ a chandi. Zaŋ zali. Zaŋ na ayi. O chema di saɣiya ihi di saɣiya mi na kula tum yiɣisima ihi di saɣiya chema. Din ka kana Naawuni ti tiri wahala ŋɔ n-tuma n-di bɔŋɔ m ba maa ni daa beni la ka o daa gbubi li. O tuma Naawuni nyini yɛn yuli ti. Wula. Salama n karima. Bɔga ni ka o kara? O ti ma mi ni n zaŋ saha n-taɣi ka n chani soli maa ni ka tuugi ka kuriga maa yaɣi yaɣi hal ka nyɛ daŋsi gba. N naba. Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. Bɛ a yaa kpalila binyɛra lihibu ni hal ti lu. Ka lɔra nim ka n di lihira. O tom bi ti o bindirigu gba paɣibu. Wahala niŋbu. Di saɣiya chɛli ni ni yi nti nya bindirigu ni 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 da bindirigu maa n di chim din chaŋ ti din chaŋ ti balisi ni tiri ni tiri Doo a bi lee chaŋ tuma maa ni di kuma a ʒiya guli ni chaŋ ti chaŋ ti baɣa ti yɛn ni shɛm maa ti yɛn ni shɛm ti Amen. Dunia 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 bi viɛla n mulichi n ti kana ti do daani bini do do shɛli ŋɔ maa di gangam ka naɣila ʒiri naɣila n daa bola la so ti zo yi daa bi bola so ti zo ka a ti chɛ ka n mulichi kana ti do bini do do shɛli ŋɔ n mini a m-bala a ni kum ma dunia ŋɔ hal ni biɛɣuni chiyaama ka naɣila ʒiri dunia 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 bi viɛla. Abukar, kamna. A tuma kam na wula. Tuma. Tuma ka a niŋla a ni lee tiri zuɣu wula. Nyo ni ni sabigi ka o ma nini la. Man ka a bɔni kira. Ai, old boy, yɛli kama wum n kpɛri so yaa. Karima gbaŋ ŋɔ ka nya. Ai, ai kpɛri so ŋun be di Saudi maa o sabu n bala ŋun sabili maa. O Adam. Ŋun sabili maa. O di na so piɛli ka gobi nyɛma to a tuzo paɣa ŋun kɔŋla gbaŋ ŋɔ ŋun na ŋali bun kɔbigu. Ai sista nim be shikuru ŋɔ maa ku kura. Ai ma ŋuna n daa nyɛma n daa ku che o gba ka gbaai ti pukpari so Naawuni zuɣu di daa so. Alaɣiri yɛn baɣi yoli di ka ti niŋ kaman karim Nabi n ku diri laɣiri niŋdi o a che yoli ka n diri ma o kpala gbaŋ ŋɔ n tiligi li hali n ti zaŋ o nina n ti kpa ka yi ma ni bimbo cha bimbo to ŋuni m mi ba o ni ku go n chaŋ wum o bali gara gara na na zaɣ tuzo paɣa ŋun ni ti ni ŋuna shikuru maa di ku tu ni yi o ŋali niŋ redi niŋ redi ka n tiligi li o mi gbaŋ maa yaa a ka jiŋli zuɣu ka turi bihi ka o tua niŋ gbaŋ maa ni wula n yi kpɛla a da ni your face look unfamiliar like cow herder Naa nini ku yuuni girigirigirigiri ka naɣ ʒiɛrigu. Ni bɔ ka niŋ o? O ku n-piligi li, a ku zaŋ piligi li. O ŋmari ʒiri pam ni wula? You are biological human being. Ni shii je dab dɔɣirili nya a ʒiya. Wai! Adam yɛli ma shɛm maa. Maa di niŋ la a ŋmɛma ʒini ma gbaŋ maa ka n karina maa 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 You are incredible person. Naawuni zuɣu ni a yaa n-ʒiya ŋɔ ni yi na ʒini tuma aliheri din tuma hali din dahin yiŋga n ku yiɣisi na ni bɛ zaa ni ku miya. Ni tɔbu pɔya o ka o sabi gbaŋ maa ni taali bɔn bemi ni o sunsuuni. Ai, maa maa, ai, old boy ku sani ma. Wai, Adam. Old boy maa. Oh, wai, n turi n bala. Nabi, you are very unscrupulous person. Unscrupulous maa gba mi di spelling maa wrong n bala but Naa ku naa yaa ʒiya ŋɔ a ti kpila puuni a ti kɔŋ kpila puuni. Ni bɔ lee ku muɣisi muni o ka o sabila a gbaŋ maa na? Ai, you are very foolish disorganized person. Na ni Naawuni ni bɔhi hali ka a ti kpi. Ni bɔ ka n niŋ o? You mix family naa yaa n gabi poli shɛli kɔɣa maa. Naa yaa n gabi ni bɛ zaa mi di zuɣu naa bi maagi a maŋa. Bɛ ti su a polo maa. Adam lo tɔb so ŋɔ yiŋ ni maa. Ŋɔ maa mi ni you are an foolish disorganized person. Naa yaa n-ʒiya ŋɔ maa di bi ni ku miya ka a yiɣisina naa na ʒini tum aliheri naa mi yi ti yɛn kpi ni puuni ka a yɛn kpi dini m-bɔŋɔ maa dini ku doya puu maa ni n-ku doya You look personal PRO din ka o zaŋ naai Naa ku yuuni ka dee. Adam n yɛli ma shɛm maa. PRO Nyama, kpɛm ti bo buku mini pɛn na. Kpɛm ti bo buku mini pɛn na. Di nyɛ buku mini pɛn ŋɔ ŋuna amaa tinim nyɛ buku ni pɛn maa. Wula, ti niŋ photocopy bee? Ni bo nyɛ photocopy. Kai gba zaŋ. Ŋɔ na gba ŋɔ. Di nyɛ buku ni pɛn man buku ni pun vuhimi ka zuŋɔ ka buku ni ŋɔ gba kama. Adam. Kɔŋde. Yaa niŋ pɛn. Oi, Adam. Sabima Adam. Ku piligi ni la Adam. Sabima Adam kai. Ni man di gaŋ gam n sabiri o gbaŋ ŋɔ. Sabima tie. Sabima tie. Ka sab Dibaata. Woi. Sabima o ku ʒi buni kuna. O ku ʒi buni kuna. Ni ŋuna Adam na chɛ ka kaalu ŋme o. Kaalu? Kaalu ka o ŋme o. Bɛ nyɛ kaalu? A sabba! Kaalu maa yi ŋme o na, kaalu maa man niŋmi pɔncha n-tam o zuɣu ka o kpi ni. O niŋ pɔncha. O niŋ pɔncha tam ŋun Adam zuɣu ka o kpi ni. O yi kpi o noli ku yɛn waɣimi. O noli waɣa. Ɛɛ. Bɛ yi suhi o naa, naa chɛ ka malaika shɛba bɛn kpɛri yihiri niriba bibanahi ka bɛ yi o zuɣu. Mari ŋuna a yɛli ni ka a yɛn tooi maa. A tima a mi o jɛli ma yɛtɔɣa shɛli ka yɛn karim gbaŋ maa. Ŋɔ bi boli malaika nim yuli di puuni. M mi boli ya. Bɛ yi sɔɣiri niriba ka o yiri la, to ŋun ku tooi yi. Kpiimba maa ku yɛn gbubi o mi doya. Sabi ma. Kpiimba maa yɛn gbubi o mi doya. A tima wula? To sabi ma ni o di lan sabi ma gbaŋ na. Ka sabo daa yaa yaa yoo. Laa ka n ko sabi. A tima sabi maa. A tahiri n zuɣu ŋɔ maa n zuɣu puri tooi mixi a maari a maa. O ya ka a di yaa maa. Yaa sabo daa yaa yaa yoo. Ka niŋ kaman a noli ŋɔ maa ni niŋ shɛm maa. A chama mali n gbaŋ na. Chama. Kaman sabiya. Shɛli kam. Adam na an gaafara Saudi Saudi kaalu Saudi kaalu yi yaa zuɣu a ku baŋ ni bi saba gbaŋ Saudi kaalu yi yaa zuɣu a ku baŋ ni n saba gbaŋ wai laa gila maa ka taali bɔ bɛ mina sunsuuni ka a chaŋ naawuni bɛ mina sunsuuni nimaani a nya Apa! Yimna! O tiŋ ŋmari bi zuliya. Kula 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 mara. A n yɛn yɛli a ni yɛtɔɣa shɛli yaa. Tumi mini Adam ni gɔra ka kpɛri na yili ŋɔ. A mi ŋmaagi Adam laa ka nyɛ ka nusani pahi Adam laa maa zuɣu. M bia daa pun zaŋ n ŋubili na ti ti a. Naa ŋub ma, ma mi ni ʒiɛm a yi chɛ ma, dama a sotali ku tooi gbaai ma. Ɛhɛn, man ni mi shɛba, a sotim ku tooi di ma. A yi daa lo ma la ŋubbu bee n sotim ku di, to maa mi yi chɛ ma yi ku tooi ŋub. To ni bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli ka a baŋ. Ma pun kala n kari ka kana maa, di zuɣu yɛlimi Adam. Ka Adam sa gbaŋ biɛɣu ti ma na, m mini a n taali nyɛ Adam din sani. Di gaŋgaŋ maa maa maŋa. N ku maagi maŋa, n ku maagi ma, yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa ka a yɛli ma maa. Hal ti yɛli ma ni di m mila ni n kum biɛli ka di fali shɛli maa, di nyaaya. M mini a gɔla di nyaaya. Ya ka Adam yina ti yɛl a yɛtɔɣa? Bɛn ko sabi ti ma na, di zuɣu man pun kala n kari bimbiɛri ka kana maa, man yɔya ya tipa, Saudi tipa ni ŋme o, ka tom lan saɣim n-tam o zuɣu. Ɛhɛn, man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ma, ka yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa m-bala maa. Ni ŋuna yɛli ko ka a yɛli ti ma bia lala? Ka n ku yɛli to n zɔr o mi. Oi! Ka lan tom du n-tam o zuɣu. Sabi ka a lu yi ŋme o, di mi a zaŋdi bimbila ka a lu ŋme o. Lala ka n bɔri ni n yɛl a maa. Ni wula? Di nyɛla lala. Di nyɛla. Oi! Mira di kana yaŋ ti lɛri ma. Di kana yaŋ ti lɛri ma. Yi ku kpɛhim binshɛɣu kam niŋ dundɔŋ ni. Ai, Yi ku naa kpɛhim daa ku binshɛɣu niŋ kam niŋ a ni ma dundɔŋ ni ni. bua pam yili ŋɔ dundɔŋ ni ka yi. Hee Di ja! paai bi sabi ma gbaŋ biɛri Bimbo! ka di sabi A ma kuli ŋɔ ka buma. a yaa ni A a kuli ni a bua kuli pam lirima ka nyin yi. dundɔŋ ni nti buma. A kuli lirima nyin dundɔŋ ni nti buma. Nyam jɛra Ba kuli di ni gaŋgaŋ. yɛltɔɣa. Wai! A chɛ Ni yɛli Adam. Ni yɛli Adam. Ka Adam mi lu ma. Di saɣi ni paagi Adam. Adam ni ku bɛ Di saɣi ni paagi Adam. Mini Adam ni ku bɛ ŋɔ Adam mi. Wai! Mani ka a lari. Ka ya ya mini Adam ni ku bɛ ŋɔ Mani Adam. ka a lari. Adam gomi o bi kpimi. Adam gomi o bi kpimi o n kuna. Mini Adam ni ku bɛ ŋɔ. Adam o gomi o bi kpimi o n kuna. To kuna ni chaɣa mini o ba. Wai! Wai! Mini Adam ni gɔri Adam mi lu ma. Ka ya kari yina hali ya ko yina hali ti yɛla laa yɛtɔɣili ŋɔ. Eh? Ka ti ŋmari ni yɛtɔɣa n kuli. Ai, a yɛtɔɣa ŋɔ man bi wum bɔŋ maa baa zaŋ na ka n nya. N gba yili ŋɔ mali shikuru bihi ka bi kari n nya. Dama n yɛ yɛtɔɣa shɛli ŋɔ a dab ku saɣi yɛli laa yɛtɔɣili. Nyɛ gbaŋ maa, nyɛ gbaŋ. Dee, paɣiya, ti lihi ma gbaŋ ŋɔ ka n nya. O ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, yɛlimaŋli shiri nyɛli bee ʒiri? Di nyɛla ʒiri, ka m baŋ di mi lahi nyɛla yɛlimaŋli. Ni baŋ ni yɛn niŋ o shɛm yɛl o. Deema, karim li ka n nya. Mani Adam sabira lɛta ŋɔ. M mali suhupiɛlli pam ni man saba lɛta shɛli ŋɔ. A mali alaafee? Ni o gba zaa mali alaafee ka be Saudi maa. Ni daliri shɛli. Di ka niŋ bɔɣa hali. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣa shɛli nyin yaa nyin zaŋmi suɣulo nyin zaŋmi suɣulo domi a mi suhuyiɣisili bia ŋɔ maa bini ŋmari ti bini n-tuɣindi ti ma pun kana nti saɣim zindi ka Naawuni mi niŋ ka shikuru bili beni ka di woligi di zuɣu man timdi sandaa n-niŋda nyin zaŋmi suɣulo to pumpɔŋɔ man ni kpalim zaya kpuɣi n zuɣu lihi ŋɔ maa man lihirila ni pun sabi gbaŋ biɛ shɛli n gba zaŋ talim ti o ŋɔ di kul leela muɣisi ma ka n zaya. A pun ŋma gɔŋ. Ai, n bi yoli maa kuma, o kuma. To naa ni mali li. Yiko naa. Naa ni mali li. Din di yɛn nyɛ shɛli kam ni yɛl o yaa. Tɔ, ka kuɣ o yiŋa. Ai, a yi wum yɛtɔɣili ŋɔ di tu naa bɔhi, a nya ŋun yɛli shɛm ŋɔ bia o mali ka kul kpɛna ni yaa n-kul taara ka shee ʒiri. Kɛkɛsi! Kɛkɛsi! Abukari maa lee baani. To ni yi chaŋ ŋɔ maa n chɛ ʒiya boori yuli na. Hey, Abukari! Abukari! Kamna, noo nina mɔɣu na chɛ yimna. Yimna, yimna, yimna. Ŋun kɔbi lɔɣu. Ŋun noli zaya ka o ma noli la. N ni daa zaŋ gbaŋ shɛli ti a ka a karim la, bom ni a yɛli ma Naawuni zuɣu. A suhibu karimbu ka a daa karim gbaŋ maa bee gbaŋ maa puuni din beni maa ka a daa karim? Gbaŋ maa daa tuhi a mi, gbaŋ maa ka n daa karim maa. To a nya nyini, eh, a ku niŋ a barika. Tuma maa ni ku. Madam, mam ne ŋuna ku tooi ku kpa. Madam, n lu kari puuni. A ni pota yɛsi ma kpalaŋ gbubila soyi. A mi ka n poli ŋɔ madam di ku tooi guugi la loori. Eh, madam chema. chaŋ ti tuui a yi guugi n ni kari gbaagi. Bɛ ni be biɛri shɛli maa di bi viɛla, a wumya? A wumya boo? Di pala bɛ yi ti gbaag a bɛ ni guui ku a. Chama! Guuma! A binshɛɣu kam paai boo? Naa. Chaŋmi tuma ka n tum kpe ka labiri yiŋ. N ŋahiba, a faagi n nyɛvili bahi, di mini n yidaan zaa. N yidaan kuli kɔɔli ma na, o bela tuma ni ka kɔma ni n kpuɣi o gbana zaŋ ti o na. N yɛla document ti tuma ni certificate. Ka o kɔɔli ma ni n zaŋ ti o na, kaman ka n na ka tayi tum faali ka Naawuni yuma ka n dabi bɛ maa pali. Ka yili din ka a be bee fɔndi ka a be? Ya ŋɔ daa maa ni ka ti ti be. Kula ya ŋɔ daa maa ni. Yi tumla tuma ni maa ni bee bee wula ka? Dama ka ya ŋɔ ka ti yina, tiŋkpaŋ ka ti yina, mi ni kana fo ŋɔ ya ŋɔ maa ti ka biɛhigu shee. So ya ŋɔ daa maa ni ka ti na be ni Naawuni lee dɔɣi ti daliri. Ka daa lahi bɔri ni a yɛli ma ni yi ni yi tiŋkpaŋ maa kana yɔŋ maa, yi ka kpɛhigu shee. Tinim bi mi so yɔŋ. Daa maa ni ka yi ku be. Daa maa ni ka ti be. Oh. Ka ka daa ni tooi chaŋ ka n ti baŋ a biɛhigu shee. A yi bɔri. A ni na tooi chaŋ. Ka yaagi o fali a baaji maa so ka Naawuni yuma ka yo ti zaa ka laɣisi o ka o gbaai la tayi maa ka labisi baaji maa zaŋ ti ma so din tahi ka mi tooi lahi chaŋ. Bɛ ni ʒiya ŋɔ gba. N yɛra ka daa kpi bihila kpe ka ti mooni tab maa. Oi! Din ŋuna ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Kpana m-bɔŋɔ. Bɛmbɔŋɔ maa m-bala maa. Oi! Wula ka ʒini ma ʒini ya. Ʒini ya. Bɛn faagi o bahi maa m-bala. Afa wula ka di kana? Wallahi ti nyɛvili n-di yɛn yi maa. Nyɛ woligu maa nyɛ n biɛɣu ŋɔ zuɣu sabisabi shɛm. A niŋ bindirigu ti ba? What are you waiting for? Get them something to eat. Nyɛ bindirigu ti ba ka bi di aba. Quick, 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 quick. Aba. N waya ʒini ma. Manager ʒini ma. Mana kɔŋ la ʒi. Zuɣu shɛli polo ni yɛn ʒi. Afa, ni kpaŋ maŋa. Sweetie, ti ma man chisi n yaa try vari ŋɔ wula yɛn niŋ ka sweetie ka n yɛri ŋɔ sweetie jimsi o ti ma di oi ma man chisi ka n ti a vaɣu ka a yaa ti ku niŋdi kaaya ma mi vari ŋɔ yɛtɔɣa ma ku believe ni bi nyula vari ka dɔɣi baya. Sweetie deei ma bini maa. Ana bi zuŋɔ vari maa mi di ka wuyi zaa nabi ha di ka kpiɛŋ ya bolo ka a dali maa sweetie a ku garigi mi Man yɛla ni a yi mi na a kuli nyuri maa bɔ ka di pahira. Oh, baby man yɛla ku chɛ ka a suhu ʒiya ni yiri ya n ba n na ku try a gbala n na try paa ni n ku yiri ya but a maŋ a yuunila shikuru puuni so mi n paai ŋɔ kaman vari maa ka n nyuri ka hali masa gba mi yɛtɔɣa Di zuɣu ku niŋ suhupiɛlli vari ŋɔ maa ŋɔ din tiri ma hankali shɛli man maŋmaŋ n ku tooi tɔɣisiri ka gba di zuɣu ku paai n suhu a mi mi ni kamani n bɔra a yɛn ya ŋɔ zaa a kpee kani a ni ku yi tamali a mi mani ka ti deega so n tu ni a gba wuhiri ka di ŋmani kamani n neeya Nyama, din kaman nyura kaman mini n fada ka tinim yila bi kpɛri taba. Malaa ka m ma ku sabili hal ti dɔɣi ma ka ka n sabili be kpe ŋɔ. Di nyɛla Jamaica ka bɛ dɔɣi ma ka m ma ka n kala nyɛ. Imagine. Sweetie. A ku gari. Di zuɣu ku chɛ ka a suhu ʒiya. Bɛ daa kuli yɛmi yɛn chɛ Trimo ŋɔ maa ka yɛn miɣisira. Trimo maa bɛ mi buɣisira ni di gba ni di paai lala. N suhudee a nyɛla Naa nyɛ vari ŋɔ maa ŋun daa ti yɛn yihi ma dinni n di ka Jesus Christ maa bi believe ni so ni tooi yihi ma vari ŋɔ ni. Man believe ni man mini Bob Marley daŋ n-kuli nyɛ li. Inima, bo ka yi bi kana shikuru ka ʒiya nanda? Ka yi shikuru nɛma baa? Karimba, Nama zuŋɔ nyɛla holiday. Wai! Holiday? Yinim ti yi maŋ holiday bee zuŋɔ nyɛla holiday? Tinim bɛn kana shikuru zuŋɔ, so di nyɛla a chaŋmi. Karimba niŋ maa ni a maaki n-ti present. A ka yɛm. M ma ka present. Shikuru ni ka a ʒiya ŋɔ maa. Ma Bob Marley kuli maa ka ti celebrate maa. A yi wum li. Ka Bob Marley, Bob Marley kuli nyɛla Kwame Nkrumah kuli. Maa mi Bob Marley bi bi daŋ nyɛ Kwame Nkrumah. O ma piri bia m-bala bee a bi mi lala? Ai! Abukari, Bob Marley ma piri bia nyɛ Kwame Nkrumah. Ai m bi mi la. History teacher, Ya ka a nyɛli, shikuru din ka a bɔhindi. Karimba kaman nyin daa wuhi ti ni la. Karimba di chɛ kaman ti a problem ŋɔ. A ni ni ʒiya ŋɔ maa, a ni daŋ ko m-boli a problem bahi. Ɛhɛn. A kuriti na yɛn dula zuɣusaa ŋɔ maa n-luna n-kpi ka ka baby ka a yɛli niriba ni ŋuni n-ku ma, di zaa m-bala. Di saɣiya n ku ti m maŋ problem. Maa ma mini pop yɛtɔɣa. Ai di info maa di saɣiya. Lala shiije daka ŋɔ ka a daa niŋ n nabi ka m ma daa waala maa. Ti bi bɔri shiije tali. A ti nya ka m be mɔri ni ŋɔ maa a bi kpɛri ma yɛla. Di nyɛ school ni ka a yi tiri ma crown kaman yuunda maa shɛm. Ɛɛn ai. O yi chichira n na bi nya. Ɛɛn ai a ka problem. Nyini a bi nya o niŋli. To nyini n so. Karimba bini ŋɔ yi naai m bi ti a taali m puhi Naawuni. N wuhi a bo? Ai, kamani sis, yi bi yɛri sis yɛtɔɣa, a bi yɛri sis biribu. Ai, kamani din ka ti gba biriti ti puli ni maa. Ɛɛn, di saɣiya, di saɣiya. Bee ka nyini wuhiri agric maa? Di saɣiya Naawuni paɣa maa suɣilo yaa. Di saɣiya. Ɛɛn. Wuhiri agric ka niri ti ni doo di agric mɔɣu ni ka a yɛn kana ti ti ma crown. Bini maa kpim maa. A karimba maa crown. I'll call you back. No call her. I'll call you back. Ka chɛla call ŋɔ ka ti Okay. ti na di fiila. Yeah. So n mabia ka Sam maa ba. Abdul nima. Yeah, bi beni, bi beni. Yeah, bi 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 ka yɛli bi ka yɛli muɣisirili ya. Maa mi o ni daa bɛ ni daa niŋ binshɛɣu o ni daa tum tum shɛli titi maa o daa faai ti pam. Ah, to a bia maa mi din pa bɛ ni daa faai ti maa zuɣu ka ti zuɣuri a bia maa. To a bia shee ka a daa nyɛ wali shɛli din ŋmani puhi maa. Allahu To Akbar, ka Naawuni Naawuni. n zo maa mi bidibgi sani maa. Yeah, I mean education level. Well, Abdul, Abdul, n bi bohi o nya, but let's find out. He's very important. Abdul, Abdul. Yeah. A zo yɛtɔɣa paai ka a ti maa o. Abdul. Ʒini Abdul, come on. Abdul, ʒini ma. Ʒini ma, ʒini. Ka di be wa? Ka ti zo paɣa lan be. Ma yɛtɔɣa shɛli bi muɣisi ya. Ma ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. Pumpɔŋɔ ka m ma bia kpɛna ka ti mali fiila ka o ti lee n bɔhi a yɛla ka yɛn bɔri a na ka a lee ti o daa bɔhila yɛtɔɣa shɛli ŋun mi n-di ʒiya maa think then find it out from a sani. A chaŋ school? Education level nyɛla wula? N naai senior high school. School dini? Jilo senior high ka n naai. Jilo senior high school. Oh, then that's good. Ka so wula bɛ chɛ ka a bi continue? Bɛ a results na bi bela? Results bela. To di niŋmi ka ti ti ba daa ti mini ti ba n-daa beni. Ti ba maa mi o daa bi chɛ ti yoli. So ti ba maa ni beni ka ti chani shikuru maa ka o ti lɛbi ŋun kani. So o ni lɛbi ŋun kani maa ka ti ba piri maa ka o deei ti fali binshɛɣu kam zaa ti ba ni daa mali ka o zaŋ lɛbi o dini. Hali ka ti paagi ka o yihi ti zaaha shikuru. A bela JSS 3, SS 3 ka o yihi ti shikuru. Di zuɣu fom bilim kaman niŋ hali ti tooi naai SS maa. Dama bihi ayi mi bi yɛn karima mi taai puuni. So n yɛn chaŋ puuni maa n yɛn zaŋla uniform niŋ rɔba ni ka ye puuni maa n-chaŋ nti sɔɣi chaŋ shikuru maa tii close ka n guui chaŋ shikuru maa ni nti beni. So lala noo ka o lala ka o ku niŋ ti hali ti bahi kari ti yihi ti yili maa ni. Ka ti kana yiŋɔ ti mi ti ni kpɛri shɛli ka chaŋ ti do. That's okay. That's okay. Abdul. Chamiya. Eh? Chama a mali binshɛɣu yɛn kpɛmi tiŋa. Di chɛ ka di muɣisi a. Eh, Isma Isma, di niŋdi lala, eh? A yiŋ m-bɔŋɔ feel at home. A yiŋ m-bɔŋɔ, eh? So di di mɔbisira, eh? Yeah. Eh? Awumiya. Mabia. A nya dunia shɛli ti kpani bɛ? Eh, to a n bala maa. O dunia ka ti kpalim bɛ. So la yuuni so. So bin la la la. A taa dee ka bɛ ba kpi ka chɛ amaana ka a deei li ka tom kariba. A kariba yi piri ka a niŋ ti din pa bɛ kana ti niŋ saha n-yɛn chɛ ka kpe ti ninvuɣ maŋa nuu ni. Bɛ ni zaŋ ti kpe ninvuɣ yoya ni, bɛ lee wuhi ba la dayiɣisigu mini a fo a mi bɛ biɛhigu mi viɛli pam. Nyama o niŋ hard working pam. Yeah. O o ka viɛnyɛla viɛnyɛla. A nyɛ din chɛ ka n bɔhira education level. Yeah. Contract la. Na try yan tim dini ko phone ni. Zaŋ li zaŋ niŋ o nuu ni. Good. So di zuɣu ka n yɛra maa. Good. To a mi binshɛɣu. Dee maa ni. Na contract la mara click ya. What? Allahu Akbar. Aba yɛla. O office kama doli yina maa. Bɛ zaŋ ti ti. Ai kai approve ya. Ah, din ŋuna a fa maa zuɣu suŋ tabili ti ma. Nawe. So hali man de man de prolong le gba ka yɛ no. Because Ma try and they kuli 3.5 billion. Billion, yeah. So o mi 3 billion ka kuli chɛ ka. The saɣaya is okay. Ala ka tiɛn zaŋ niŋ. Na. I understand that. And so as you said ma, nso maa Naawuni n yuo maa. Yeah. Ti dam o niŋ n nya like o yɛn eh. Ana because o yɛn doya lala, I mean den to malo tiɛha. Eh. Naawuni yu ba ka big one ŋɔ click. Ah, mari ŋɔ di na ma. O mi shɛɣu kam ti yɛn chɛmi ka o za. Allahu akbar. Ni wula a ya kaya n ti ku nira. Aba Naawuni to gba domin ti fari ka chɛ ka di taɣi Okay, boli moto maa. Yeah, but in the next 30 minutes. Yeah, in the next 30 minutes. Shinma, Shinma, sit down. Alaafee ka n boli maa, Abdul. N naan ti zo paɣa. Amiliya n yɛli ma pumpɔŋɔ ni tam kam yi paai na yili ŋɔ hali ni zuŋɔ tam kam yi kuli fɔhimi ʒiya. And lala bini maa m bi bɔri li bee n yili ŋɔ nim maa so niŋ yɛla binshɛɣu. Eh, di fɔhiri ʒini ya, eh? It's not good. Eh, Abdul, n paai na hali ni zuŋɔ, wula? Nyam bi taɣiri nɛma liiga ŋɔ maa ka n ku kari, wula? Tin daa kanna, din ka n daa yi, n daa bi tooi ʒi hali ni hali ni hali daliya. No problem. Eh, amiliya, di tooi bela, nyin zaŋ ba chaŋ ka bɛ ti niŋ Okay. Abdul, n ku yɛn chaŋla office maa. Mali shili Naawuni be suŋ biɛɣuni a san pili tuma. Amia. Tin daa a ni daa kuli n deegi document shɛli lala tanyuɣu maa sani maa. Aha, contract proposals n daa bala naan yi ko ni mi ti win li. Eh? So, nyini n nyɛ lala project maa foreman ka a lee kpaŋ a maŋ ka tuma maa tum viɛnyɛla. A wumya? Eh? Yes. Di zuɣu di chɛliya ka shɛli muɣisi ya. Aha, so Abdul, ka n chaŋ ti nya shɛba n guli ma office. Ka n chaŋ ti nya ba. Eh? Eh, di tooi bela. Hmm? Amiliya ni zaŋ ya chaŋ. N chaŋ doctor niŋ shopping maa. Okay. Yeah. Amin. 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 Okay. To, mi o mi daa ni ya shɛm maa bro. Di ku paɣi n suhu chɛliya ti suhu ʒiya. Yi ni diri ŋɔ maa yɛltɔɣa bihi m-bala, ti ŋun kuli nyɛla biɛligu ŋɔ. O ni daa yɛli ma shɛm maa, ni ŋun daa kuli nyɛla biɛligu ka o ba ni o ma zaa kani. Di zuɣu nambu zuɣu biɛligu ni pam, di zuɣu ku zaŋ ya suhu ni ka Naawuni lee zali ti nyaaŋa. Binshɛɣu kam zaa niŋ maa Naawuni kani. Yi wum ya bɔ? Di ku zaŋ ya suhu ni. Yo, mbaliga yo, waya. Mbaliga yo, waya. Mbaliga yo. Jɔnwula. Wai, nkiya. Yisima, yisima. Mbaliga. Yisima fila. Waya. A ka yisima. Wai, mbaliga. Mbaliga. Nkiya, nkiya, nkiya yo. Wai, wai, mbaliga. Mbaliga. Na ne sogo, na ne sogo. Yisima, yisima. A ka yisima. Mbaliga. Mbaliga. Fulani. Ai. Yisima, yisima. La. Yisima. Wai, mbaliga. Yisima. Viela, viela, viela. Oyo. Fulani. Wai, mo bi ya nyama ngo. Wai, mbaliga. Fulani ka yi cɛli to a. Wai, wai. Fulani n'o la. Wai. Mbaliga. Nyama, ngo tala ni ma. Uzamba chaŋ kuliga ni mɔɣili ni ka bi ti ku firifiri zani. Ka ni fere baba fere ba. Ni fere baba fere ba. Eh? Wai. Mbadingaranga ni ma man na yɛrimi. Zala waya ka viɛbisi. Viɛbɔ. Viɛbisi ya zaɣ gbamba yi bo ba viɛbisi. Ka bu ka tugu kpebi ni kungu baza wuli hali na chie mu gugi waya. Badi gam gam, badi gam gam. Shibalana, shibalana. Badi gam gam, badi gam gam. Do twelve, do 12. Badi gam gam, badi gam gam. Kuka be yɔli, kuka be yɔli. Mbadingaranga. Ya Yusuf Kule. Nande sogo. Fulani Yusuf Kule. Nande sogo mbadingaranga. Mbadingaranga. Nande sogo na sablara. Fulani. Nande sogo. Yusuf Kule. Mbadingaranga. O gabo yɛla ti nyɛma ŋɔ n bi yurimi n bi yurimi naawuni. Bɔ yɛtɔɣa n-nyɛ ma shɛm? Zuŋɔ daa nyɛma m puzuri nɛma maa zaa ha ni di buɣim. Hal binshɛɣu n-lan ka puuni. Niɣi ŋɔ ka n kpalim mali taɣima maa, ka niɣi ŋɔ zaa ka bɛ gba mi kpi. M po bɛ di gula ka n gbaara. N ko yɛla m-bɔŋɔ. O dunia maa m-bala maa o. Amiri m-bɔ zaa ha m biɛli paɣa ŋɔ mini o bihi Leela paɣa maa Leela mini o bihi maa tuma m-bala bɛ shiri ku n-niŋ ba shɛm. To yi mi be pibu ka m be wabu. To naa ni mali li bia maa Leela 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 ka naa lahi ʒiri a be pibu ka m be wabu. Yinim yɛli ma ni n ku bo nya, yi yɛn bomi nya. To hal ya ti chɛ mi karikariba ka bɛ ti ti kpe n zo yiŋa ka n doya nti yihi ba bɛ ni ti dii kpe tiŋ puuni maa ŋɔ na di yolila kɔlo. N ku yɛn ʒila kpe ka so ti kana. Wei wei, bari gaŋgam maa bihi maa bɛ nyɛla laɣiri tiŋ puuni. Oo wei, n ni gbaai ya tuhibu ŋɔ. Eei ya, yi nini ayi n yɛn nya, yi nyɛla laɣiri, yi nyɛli ka kɔŋ dibu. M bi di ka yi dira. Yi nya Abdul, oi, a mini a tuzɔpaɣa ni yi ma. Yi ku tooi tuhi ma ni yi na bi go dunia. Nabi, oi, eeya, yi be pibu ka m be wabu ni niŋ ya laa ŋɔ, shee laa daadali. O chɛmiya n kanna. Waalaikum salam. Ka yiŋ be wula? Alaafee. A yi daan be wula? Ala ai o zuɣu ka n kana maa. O zo yiri ka yi naa sani ka o kanna. Hali ka biɛɣu ti neei n bi nya o ka n be o naba na n-ti nya. A lee pa o la tuma ka yuŋ so zibo bee? Di ŋun ku taɣi ma na. Hali bia ŋɔ gba m bi nya bihim nyu. Ti bi nya bihim. Bia maa kuli ʒii ŋa kum. A nya ka a ti yɛli tɔɣ shɛli maa? Fulaani yi daa ti yi ka chɛ o paɣa ka o bi nya bihim nyu, bihim kura shɛŋa ku nya o duli n-dol o taɣirimi la nyu. Bihim kula bihim maa kom zuɣu. A ni daa kana yili ŋɔ gba tab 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 kundona laa tab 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 nti ʒini jɛrilim ʒiya. Di ku pahi Fulaannima gba. Ti Dagbaŋ ŋun na a yi kpɛrina ŋ-ŋɔ ka a yi daa n-ʒiya, a yɛn pirigila a namda ka ka a ti damgi ka o puh a. A mi yi Fulaan tali maa a dii chaŋla lala lam lam nti ʒini ka mɔɣuni maa. A ti a mɔɣuni tia gbini ka n ʒiya maa ya ka a kana n-yiya n-yiya maa. A yi daa maa Fulaan, bɛ yaa ni Fulaani yiŋ bɔ bɛ maa n-deeri Fulaan saamba. Zaŋ a jɛri n chama. Ma bi mi a yi daa ni be shɛm. A pa tana ka a ti bɔhim o yɛla gba mini a ni zab pam ka a mi ti ni zab lala. Chama. M ba ti galiŋgam paɣa n-suhil o ka zabili ka n kana. A mi ka m ba Fulani dii ka mɔɣu ni naɣila a yili ŋɔ ya ka o mali gɔrim paɣi. Di zuɣu ka n kana nti paagi a maa, dama a ni bi nya niɣi m bi nya o ya ka o kuli ka di paai a yili ŋɔ. To a ni bi nya niɣi maa, a yi daa taɣi niɣi chaŋ mɔɣu ni ka bi kuna, to baŋ ni o mini niɣi maa na be mɔɣu ni. M be mɔɣu ni, o pun chɛsi ma ni o kanna la kpe. O, wai, Fulaan paɣa, a shee a yee paai lala. A yi daa taɣi niɣi chaŋ mɔɣu ni nti ku niɣi zaa. Ɛɛn, a yi daa kula niɣi zaa. Di zuɣu man bi mi kaman niɣi maa o ni ku ba nti zaŋ ba labi luɣ shɛli polo. Hal ŋun maŋmaŋ gba man na bi nya o. M ba ti galiŋga Di zuɣu man suhu biimi kaman ʒiya ŋɔ. Bɔ ka o zaŋ ku ba? Man ka o zaŋ ti fiɛbi ba. A yɛtɔɣa ŋɔ di paliya. Oi, Fulaan paɣa, ŋɔ a kpe ni a lan liribi na bee? Ɛɛn, n yi daa ka m bɔri a mi Nyɔ nina faɣilim shɛm, ka a yi daa nyɛ bɔ? Kuli mini o yi, Nizel kana kpe, wula ka yɛn kuli si yɛli? Ti kani. Nizel, I bɔhi bi n yiri kana kpe, bɔri wula ka yɛn kuli si I bɔhi bi yiri bɔri Wula ka yɛn kuli si yɛli? A kuli ka ku doli alaama ti chaŋ yi chɛra. A yi bi nyɔ m bi kuna, m mi na m-bala yi. Fulaan paɣa, a kana na liribu bee? M kana a liribu. M bɔrila n yidana. M bi nyɔ n ku tooi kuli. Wula ka yɛn kuli si yɛli? Ka di na zaŋ ma leegi a yidana. Ayi. Ka wula? A ku tooi lɛbi n yidana. N yi Filan ka filan paɣa nangban jii ŋɔ yaa. Bɔ ka a lee nya? N ti a bi mi ma bɔ? O ma yi Dagbamba niri yɛn ni o ʒiya ka o kana n gu ma. O ba ni a daa nima n gani a di ʒimi ka n yina paaga mi filaanima yi ni bi zɔrila niriba binkɔbiri ma ka di bɔɣa ni bi ma ka yi daa zaŋ fiɛbi niɣi maa naŋgban kabili ŋɔ lana a mi filaan paɣa ŋɔ yaa bia bi so na ti niŋ yɛlo ni o yidana ŋɔ bela n sani n ku yɛn zaŋla ninkuunsi n doli filaan paɣa ŋɔ. Ti ku pala ya ŋɔ nima bi to nyihibu bi to wumbu ni m-bala maa. O tila paɣa sheegi n lahi shina a lan garina yili ŋɔ ka nya a yi daa ku naagi niɛŋ ŋɔ maa ka yi ni ni zaŋ ba. To shɛla di nyɛla yɛn tahi ba mi zaŋ ba sɔɣi chaŋ ma Burkina. Ziliji ziliji n ku yɛn toogi a yi daa maa m-bahi kwaya ni. Ziliji n ku yɛn toogi a yi daa maa m-bahi kwaya ni. Nyin paɣa ŋɔ gba ni tooi ku niŋ ka laakum tabigi kuwa nyin fulaa paɣa ŋɔ. Di nyɛla yi sɔɣimi ni yi dim amaana n-zaŋ ba chaŋ. Inshallah fu kana ala ʒiri yi nya. Badi gam gam, badi gam gam, ʒiba lana, ʒiba lana, badi gam gam, badi gam gam, do tɔɣu, do tɔɣu. Gafara. Oi. Alaafee. Ka alaafee. Ka ti zahama. Wuntaŋ maa zuŋɔ. Wuntaŋ maa ba yaa. To wumya. Domin binshɛɣu din chɛ ka n kana ŋɔ maa, yi ninkuri shɛb beni. Ti tum ni bia kana ti yi zaŋ o fabila sɔŋ ya. Di tum ni a leei o hankali suŋ. Ti bi tu ni a chaŋ ti to o yi kom biɛri ka o ti yoli tim ka zuŋɔ ni yoli ti shɛm ŋɔ maa. Ka n ni bi yoli tim ni a lan labina kpe. Doo, doo, a ni bi yoli tim a naan ku lan yi kpɛna bee ŋ-gba lan yi. A nya ma ni ʒiya ŋɔ, yuli ma viɛnyɛliŋga. Man wumsi bihi, bihi, bihi. N wumsi bihi, laɣikparibu gba ka n wumsi. Man ŋun ku ʒiya ŋɔ, ŋun ka yɛn yɛn yɛtɔɣa? Ŋun ka yɛn yɛn? N daa yɛla mi yaa, Tema, a yɛn nyɛ gbarigu shinsuulo. A mi gbarigu ni be o gurimgurimi. So o ni gurimgurim maa ka a bɔri ni a sɔŋ o yɛliga ka o naba ŋɔ mi bi teera, wula ka a yɛn? Basanda ka Hey, wula ka a yɛn? Basanda ka daa zo ka a mini a wumsila naɣikpari ka daa naɣikpari tali maa ka a daa zaŋ Ka naɣikpari tali. Ka zuŋɔ dali maa yoli m binshɛɣu kam n kɔɣiri maa mini m binshɛɣu kam zaa dibu. Hey, ya. Doo. Ayi laa tuna a niŋ ma. Nyama a tuma m mali a taba bɛ yina ka a mini ba fa. Ban bala di ku ʒiya ŋɔ ka ninkuri chɔɣu ŋun nyama. Pa ninkuri chɔɣu ŋun nyama. N yɛla ka ŋahi ŋahili ka a chaŋ ti zaŋ a jirilim tum tuma ka ti baya la. A yɛn ŋmɛ kuɣa marafa a puɣisirimi, ka kuɣa maa ti zani tua ka a ŋmɛ o. Ya ŋɔ laa ka n daa ŋmɛri kɔri. Din yo a samli ti ma. Kuliba zuɣu chama cham kuli laa ka yɛra maa, Aminu! Amin! Din yo a samli ka naɣila ʒiri. N zo ŋun gbuna buɣ ka niriba ŋmɛ pina ŋɔ. Chɛ paɣa ŋɔ, mani ka a ti kana ti yɛli ni ninkuri yoli. Taala ŋahili, yi bihi yi kuli ʒini ninkura sani maa, ninkurigu yi yɛla ŋahili, di tooi yɛli yɛlli n-daam daam daam bini pia. A daa bɔhi ma, A ni yɛli shɛm maa, di gbunni nyɛla ka ti kana ni a ti tuma ninkura fina? Baa bɔ m-buɣim o lala paɣa ŋɔ? Kana ti zaŋ n fabila sɔŋ a. Zuŋɔ daa ka a wum ma yikombiɛri ka di di ma, ka n lan kana ni n ti ya ka di nyɛ turi ka a yɛn zaŋ tum. Naawuni be m mini a sunsuuni, ka naɣila ʒiri din yo a samli tim. kuhiri kuhiri shɛli a ni kuhiri ii oi naa ti maa daa zaŋ naa ni zo ti nam bɔha oi ka ti zaŋ ti wuhi ŋuni. Oi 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 An ni ku tuhi bɛ zuɣu. Oi oi N tuhi so m-bebo. A tuhi so a bebo a na mi n-nyɛ napɔŋ man mɔri ku ninsala. Ai, to a nyin bi mi ni a yɛrila a di damli ni suhu. Napɔŋ na mi mɔri ku ni. Oi mama. Oi. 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 Ai, naa zo m-beri gangam kai. Oi. A ni ti nya ʒim dolo. Ai, kai. Oi. A kpiri so m-bebo. Nyɛ ninkurili ŋɔ ka bɛ ni kuli niŋ a, nyin ku tooi niŋ a zasi ka kuli yihiri a maŋ sen lala. Di bi mama. Oi. Oi. Kai. Oi. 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 N kpiri so m-bebo. Oi. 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 Ba buɣulana to din dii paai ti m-bɔŋɔ ka n Ti ka gom, ti bi gbihira. Ti bi gbihira. N ba yɛmo doo, a nyɛ n ba di gaŋgaŋ, o tum din chihira. O tum gara n buɣa yɛlima ka tiŋgbana yɛlima ni a ni do a do shɛli ŋɔ maa a ni kari paɣa nyaan so mini o bihi yili ŋɔ la. Ni di pa lala paɣa nyaan kurigu maa mini o bihi maa shee ka a bo, a ku nya faako. Ni a biɛli sujee be a zuɣu, ka di yi pa o bihi maa shee mini bɛ ma maa ka a bo m bi paɣi ni a nya faako. A gili Nanuŋ n-chaŋ Dagbaŋ n-chaŋ Zabaɣigu ni a ku nya faako. Ka ti ku nya gom kaman taba shɛm zuɣu kpihi gba. Sɔŋsim kani, ʒii kani. Naɣila yi bola paɣa maa mini o bihi maa shee. M ba di gaŋgam, a wumya? Man daa n daa pun be a ya bihi tuma m-bala. Ka bina o beli ŋun kani maa o sujee be o zuɣu. Di daliri ni nyɛ shɛli m-bala. Di pa paɣa nyaankurigu maa mini o bihi maa shee ka yi bo. Bɛ paɣa ni nyɛ faako, ka ni yɛra ŋɔ maa ka a mi ni ʒiri ka ŋma a ni ku do shɛm ŋɔ maa a dooshee m-bala, amaa a nya ni yɛra ŋɔ maa n ku no maa. Ŋɔ zuɣu ka ti daa yɛri la. A nyɛla bɛ zuŋɔ dali zuɣu ka ti daa yɛra maa. A nyɛla bɛ bɛ zuɣu din paai ti shɛm maa ŋuni ka ti yɛn zaŋ paagi ya ka ti daa nyɛri ba. Ba yɛmo doo bomiya bi shee tima Ya ka ti daa lɛlo nyɛri ba. ni Abdul ni Fozia bomiya bi shee tima Woi! Woi! Di bi mahi ma Woi! Woi! Bomiya bi shee tima Lɛlo ni Abdul ni Fozia Ba yɛmo doo bomiya bi shee tima di bi mahi ma. A ŋɔ maa yɛri shɛm. Maa ku mi ni a ka ofisa ni. Ban ni chaŋ sakatiri maa yɛla ni a chaŋ nti noli chɛ ka Rush ya kpe. A mi kuli dolila nima ka chɛ kpɛsa na ŋɔ maa na bi ŋɔ naai fu ka a gba tooi deei nya a mi bi di ba ka ti. So amaa so kana a ya ka bɛ lahi a chaŋ tiŋkpaŋ. Bi so bi yaa chaŋ shɛli ya ka so yaa chaŋ. Maa maa lo ku yɛn ni tiŋkpaŋ maa ku mi ni ka bu Maa mi ya ŋuna mi diɛmda so yaa chaŋ mi ni ti ka ka lihi bi yɛri shɛm. Bɔ ka yɛn lɛbi fiili maa ni? Oi ya ŋuna n bi diɛmda li. Hali m bɔri ni Eastern Corridor nim maa mali bi pali maa gari ka ninsal nyɛ binshɛɣu din yɛn deei n bɔri ni bi chani n yɛrila bini kamani guest house bee hotel laasabu n zaŋ zali hali shikuru gba n ti dihirila shikuru gba bo n zali nimaani. Dama ŋuni yaa hali girada girada ka bi zaŋ gama ni bi voma chani maa yaa o o ti ya maa ŋuna buɣim noli maa guurila m bua ni maa baai ti miri ni maa. Amaa ŋun di di yuli bari mi tɛhila na kum maa O man daa yɛla ti daa niŋ shɛm ni maa na zo doo ti zoya zani ti yi shiri kuli yɛn diri gambu yi leebu ŋɔ ni maa ka a ka a man ni leei shɛm maa a ka aim of getting married right. Maa ŋuna maa paɣa bɔbu shee na waɣa pam nyini zuɣu. So man ni think ni yɛn mada n ti ku labi Maka maa maa mi last year maa bora chaŋ maa this year n tuuni ka binyɛri shɛŋa taɣa taɣa Maka maa A gba kuli lebila bɛ Kumasi Zongo lɛhinima maa. A tɛha ni shikuru baa ka o yi chaŋ ni o ti update o maŋa a ba piri a ba piri yaawum yɛltɔɣa ŋɔ di ku kana gari a yaari o bɛ tiŋkpaŋ ŋɔ n sɔri a chaŋ ti guui na ka nyɛ bia puhi o ni ka o ʒi o chaŋ ka o gba ti nyɛ maka ni bɛ shɛm ka Naawuni chɛ o taai kura a yi bɔri ni a labisila a ma chaŋ ka o ti ka o chaŋ n lee ti deela certificate Nyamiya. Binshɛɣu kam yi ku yɛn chɛ ni a ma sani binshɛɣu dee damli ka a bɔri na dam maa niŋ di tu ni a lihi a yɛli ŋun be tiŋkpaŋ maa zuɣu ka o gba kana ti chaŋ o yi chaŋ o blessings yi pa a lihi maa zuɣu m pahi hali a dam maa zaa. Nazo ni ton mi di bee zamdi n chaŋ tiŋkpaŋ maa ti yuli o. To tiŋkpaŋ ŋɔ mi bi bɔri ni nakuŋ noli maa ni. Ni biɛla a yɛn chaŋ a yɛli ba ni biɛla. Ni yɛ di yi nya maa m paɣa n yi yɛn ŋuba bina n chɛ a o mini o zuɣu ka a ti ŋubi o zuɣu maa ni yɛli n yaba a yɛltɔɣa. So ma be ya kuma na di chɛ chira ata. Laare a kuli chaŋ da protocol maa daa ba o yɛn bela first grade. Na chɛ maa laa yaa liiga bi a yi bɔri maa. Bɛ ni yaa bɔla a ma biri yuli maa folinsi ka a fa shɛm. Amaa n wish ya paa ni farigi biɛla. Damana ti yi kuli mali ni ti niŋ binshɛɣu a lan zaŋdila o ni niŋ a mali wuhiri a mi. Afada afada Naawuni ŋun yiko m-bala afada yi di be a life di naan tooi niŋ ka aliheri shɛli din zaa be maa ka a challenge la Naawuni authority. Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. So o kuli feeling free bini beni ka Naawuni o kuli bɔri li shɛm maa ŋun kuli be maŋa bini beni ka o di ku a maŋa ni ka So kuli feeling free ka Wula waitress maa wula o zuɣu a yi ti ba. Eh muna ti bindirigu maa na muna ni. Zɔri maa nyɛ a ni do do shɛli ŋɔ ka a doo ka a doya maa m bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ a daa tum tuun biɛri domi a tiɛ biɛri n-chɛ ka a ti doya do shɛli a ni doya ŋɔ. Zomi n-yom n-chaŋ ti paagi a paɣ kpɛm la a ni daa kari ba kariti shɛl la, ka bɛ yi naai o naai kana n-chɛ a taali paŋa. A wumya? Di zuɣu din kul beni m-bala. Man naa mi maa. Di bi mahi maa n-tiri so m biɛbu. Ba buɣa lan daa yɛli ti ka ti yɛn ʒiri ka chaŋ ʒini ba bahi. Ka o gba ti lan yɛli lala nuu sokam zaa ha mi kuli ka a niŋ ti lan zalisi ni kuri mi doli paɣibu ka ti bela ni. So m biɛbu. Ba yɛm o doo baŋ yɛn yɛn niŋ shɛm laɣiri kam din yɛn di ka ti baŋ din yɛn niŋ shɛm ka lee kuli bɔhira ka bɔhira dama man ku tooi chaŋ shɛli ka a ni sɔŋ Di lan niŋdi lala di lan niŋdi lala a niŋdi la n kuma ka beni a lala n bi mi ni a niŋdi shɛm maa di damdi nir suhu a Ninsal kam yɛn ʒilila o tuma maa, nyama bɛ ni tum shɛlikam. Bɛ sani ti nyɛli ya, wai, ʒiɛmani taaya, ʒiɛmani taaya, wai, ʒiɛmani taaya, ka ma bi lan je taba. Di yaa niŋ laa ka bia ŋɔ gba yina yi a daa zamba zamba ŋɔ bi bɔri n po Naawuni zom Naawuni ai di to maa daa maŋa laa ka daa na niŋ ka bia ŋɔ maa ka o zo yi ka ŋun bɔŋɔ ka n niŋ ninmɔhi ti lan ʒi o la ka a yaa ku shɛm ai bɔ ka a niŋ shɛm maa a ka yi a mali zamba pam zom Naawuni nyama ni Naawuni a mini ma mi ku be duu ka a nya ka n niŋdi binshɛɣu bee a Bala ka baba maa lɛbi maa yaɣa. A ni chaŋ. Zaŋ ma bahi a ni chaŋ. Zaŋ ma bahi. Ka bɔ ka o bɔ kumsi ka o ʒiya kuhiri la. Baa ka o lɛbi. Zaŋ ma bahi. Madam di niŋdila o. Oh. Nyama, anya anya zamba o. To na na wunu bo. Shijin. Anya zamba sha ni no. Ayan kpila di na ka barka shijin ya. La ka ra plan ka geng ba la. Ka ka ngbo ba ya. Ka ala go ni ha ko tla o tla. Bo ka go zamba ka na. Shijin wani. Ai manguna na zo muna muna bala yiro. Ruwanka. Shiji. Wani bi so ŋun yi o na o na o ni buha. Bimbila gba lahi waɣa hali ninsal jida ka asibaasi zaa ka zaawuni ti luri ka na kom bimbila kpɛbu pona nyɛma n ba di gaŋ n zo ŋɔ bi kpiri n niŋ ma laɣaʒiba ha bia ku neegi shee o ku yɔri viri n yo niri viri hali niri ku tooi ku lahi nyɛ nyɛbu. Biɛɣu ku neei yoo yoo ka ti fɔŋ maa ni zaa ka sokam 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 zɔri ti kuma. Yɛlimaŋli m ba di gaŋ kam n ni zɔri zɔri shɛli ŋɔ maa m bi chɛ a taali hal ka dunia ti yiɣisi. A ni ti chɛ ka n yina chani chandi shɛli ŋɔ maa m bi mi bimbila n paagi ni paagi m ma Leelanim ni alaafee n ku paai ba ni alaafee shee Naawuni. Naawuni Naawuni yɛn bɔha Naawuni zo di tumi ka a di kpi ka naan zo ŋɔ to amaa gba ni ku beni ka n zo ŋɔ maa m pa shɛli a ni baŋ a ni nya biɛrim shɛli din be din be a ni daa ku niŋdila a bini ŋɔ ka ti yɛn yɛra ka a zaɣisi ka a mini m ma yɛn yɛli ka m ma paɣa ni ka i dee i turi ma ginda to dini bala maa wumiya ni bɛ be fɔŋ maa ni maa bɛ beni maa nyɛla kara biɛhi ka ti be tiŋkpaŋ ŋɔ ka di tooi nyɛla vuri ka a yɔri ti biɛhigu ku neegi shee ka a ku yɔri niriba vuri hali niri ku tooi ku vuhimi. Di zuɣu man Naawuni di chɛ ka m paai bimbila, domin n yi paai bimbila luɣili kam ka diri bɔbu shɛm, ka naɣila ʒiri. Naawuni chɛ ka dolo ŋɔ maa ka a kpiiri ni ka ka waɣa zunzuya. Man daa yɛliya yɛlimaŋ shɛli ka yi zaɣisi ŋɔ maa, A yi to ma Abdul bɛn pun mi ka m polo niriba n-nyɛ ba, domin bɛ gba daa kul mi ka man ka ba taali. Bɛ daa kul neei ka yi nahindi ba, man deei ban daa kul mi n-deei yɛla maa n-chɛ shɛm maa di ti lɛbigi ti polo na. Naawuni zuɣu, di zuɣu Naawuni zuɣu m ma n yɛn ma mina, m ma mina. Ai to a gba a ni kul gbubi wolisiri maa a gba din ni ka ni kul nyɛ shɛli m-bala maa. Amaa m bi deei n yi bi zo kpɛna ŋɔ maa bi buɣisiya ni amrɔbanim bɛ bɛ ti ni mi la binshɛɣu m-be m baaji maa ni hali binshɛɣu nyubira maa nyubira ka kaman tooi zaŋ pahi n chaŋ n na m-pii shɛli kɔhi dee n na nya bindirigu di ka bɔri di shee. Eh, bin bila ka ti paaro. Oh, don ra ka ndi ndole ya don mi n gba soli maa ka di waha ka puuni mi na bi na bi mi bin bila maa. So kpɛma a bi kuli paala ma.